سلام، ان شاء الله تكونوا بخير. جيت اليوم باش نشارك معكم قراءة النص والإجابة على الأسئلة تاع هذا لو تكست un bûcheron honnête la page 13 من لو ليفر تاع لي دوزيام اني مويا سنة الثانية متوسط. صح، نبداو هنايا بهذا لو تيتر. Un bûcheron honnête. Il y a longtemps, dans une forêt, un pauvre bûcheron coupait du bois qu'il vendait au marché. Un jour, sa cognée se détacha du manche. Plouf, elle tomba dans l'eau. Il se mit à se lamenter. « Cognée, ma vieille cognée, que vais-je faire? Que vais-je faire ?» Tout à coup, surgit un petit vieux à barbe blanche. « Qu'as-tu à te plaindre ainsi? » lui dit-il. « J'ai perdu ma cognée, je suis trop pauvre pour acheter une autre. Attends, je vais aller la chercher. » Il enleva sa veste, plongea dans la rivière et reparut aussitôt. « Voilà ta cognée, » dit-il en montrant une étincelante cognée d'or. « Non, ce n'est pas ma cognée, » dit le bûcheron. Le petit vieux replongea et reparut aussitôt. Cette fois, il brandit une cognée d'argent. Celle-là, non plus, n'est pas la mienne. Le vieux plongea de nouveau. Il revint, tenant la cognée de fer du bûcheron. « Ah, quel bonheur! Tu as retrouvé ma vieille cognée? Oh, merci mon frère. » Le bûcheron se préparait à rentrer chez lui quand le petit vieux le rappela. Le bûcheron le rappela. « Tu es un homme honnête. Prends aussi ces cognées d'or et d'argent. » Tu es d'argent. Depuis ce jour, le bûcheron et sa famille vécurent heureux à l'abri du besoin. D'après Nata Capito, Conte des 4 vents, édition Nathan, page 47. صح؟ القصة هذه على واش راهي تحكي؟ على ان بيشورون كيما راكم تشوفوا في الفوطو هنايا. ان بيشورون هو معناتها حطاب. اونيت كان شريف، معناتها اونيت معناتها شريف. صح، نشرحو دروك بس ما نسيوش، قلنا توجور ما نشرحوش كلمة بكلمة، نشرحو جملة بجملة. قالك il y a longtemps dans une forêt un pauvre bûcheron coupait du bois qu'il vendait au marché. قالك في قديم الزمان كان في واحد الغابة حطاب فقير يقطع هذاك الخشب ويروح يبيعه في السوق. Un jour, sa cognée se détacha du manche. La cognée هو هذا المغصو اللي نقطعوه به، هذيك الجهة اللي نقطعوه بها طارت من من اللوحة تاعها، طاحت في الماء. ولا هذاك الاخر تاعها الحطاب ولا مسكين يزعف يقول كونيي ما فيي كونيي كو فيش فير، شا غادي ندير دروك انايا. توتاكو هذا الاخر، هذا الشيباني وعنده اون بارب بلانش، اون بارب معناتها هذه اللحية. صح، قالها تقعد مالك قاعد تتذمر؟ علاش قاعد تتذمر؟ ايا قال له هو j'ai perdu ma cognée, je suis trop pauvre pour acheter une autre. قال لها اني ودرت لا كوني تاعي هذيك وما عنديش دراهم باش نشري واحده اخرى.
قال له الاخر اتون جو في الي لا شيرشي، دوك نروح نحوس عليها. قلع لا فيست تاعو و بلونجا هكا في هذيك لا ريفير، في هذا النهر، قفز في هذاك النهر. ومن بعد كينا كي خرج جافت في يديه هذه تاع الذهب. قال له هاك الاخرى تاعك، قالوا له هذه ماهيش تاعي. وعاود كي ما لقاهاش تاعه عاود ثاني خرج. بعد كي خرج عاود قفز في هذاك النهر. كي خرج مع إيكوني وحده اخرى دارجون، هذه تاع ذهب، الاخرى وحده اخرى تاع فضه. قال له ثاني هذه ماهيش تاعي. قال لك celle-là non plus n'est pas la mienne. Le vieux plongea de nouveau، صح عاود ثاني قفز مره وحده اخرى في البحر. كي خرج دوك لافد وحده كيما هكا بصح هي مصنوعه من الحديد. قال له فوالا ولا سعيد. قال لها tu as retrouvé ma vieille كوني، قال لها لقيت الكونية تاعي هذيك. قال لها شكرا اخي. Le bûcheron se préparait à rentrer chez lui quand le petit vieux le rappela. قال جا يوجد في روحه باش يرجع لداره حتى عيط له هذاك الشيباني. قال له هذه نومونيت، انت يا رجل شريف، tu es un homme honnête، انت رجل شريف. prends aussi les deux colliers d'or et d'argent، قال له زيد الديفانيك تاع الفضة وتاع الذهب معاك باسكو انت يا رجل شريف. قالك depuis ce jour le bûcheron et sa famille vécurent heureux à l'abri du besoin. من ذاك اليوم ولا البيشرون هذا مع العائلة تاعو يعيشون في سعادة، مكتفين بالخير تاعهم، ما يسحقوش في شغل في ملجأ من الحاجة، ما يسحقوش باش هذاك الراجل يروح يحطب ويلا اخر وكاع، ولاو متهنيين. صح. دروك je réponds aux questions، نجاوب على الأسئلة. par quelle expression commence cette histoire، بأي عبارة راه يبدأ النص. il y a longtemps، هذه هي العبارة لو يبدأ بها هذا النص. صحيح. il y a longtemps هي اللي راهو يبدا بها هذا النص. صح. ومن بعد قالنا par quelle expression commence cette histoire، بأي عبارة يبدا النص. il y a longtemps، هذه العبارة لو يبدا بها النص. صح. les personnes قالك avec ton camarade compléter le tableau، مع زملائك جاوب أكمل هذا التابلو الجدول. les personnages du texte، les personnages هم الشخصيات تاع القصة. عندنا le bûcheron و le vieux، هذا le vieux. عندنا زوج les personnages. نمحي هذا الاخر هنايا. les personnages هو le bûcheron و le vieux، هذو les deux personnages. où se déroule la scène à la forêt près d'une rivière. à la forêt près d'une، près هذه PRES accent grave، d'une rivière. rivière راكم تلقاوها مكتوبة هنايا rivière. صح. quand se déroule la scène، quand هذا القصة هذه وين تصرات، الوقت اللي صرات فيه هذه القصة. ما همش عاطينا هنايا في التكست اون دات بريسيز، مش عاطينا تاريخ محدد، برك شراهو قايل لنا ان جور. شنو نكتب له هنايا انا ان جور. لي بيرسوناج قبيله ما كتبتهمش. بيشرون ولا الاخر لو فيو، هذيك هذو هما. صح. نشوفوا لي كيستيون لهم هنايا. شا قالك que faisait le bûcheron dans la forêt
quel outil utilisait-il؟ قالك شراهو يدير هذاك البيشيرون في الغابة. عم عطينا هنايا لا ريبونس. Bûcheron coupait du bois qu'il vendait au marché. هذه هي لا ريبونس. couper du bois qu'il vendait au marché. صح؟ وهنايا قالك اي أداة يستخدمها. شيء الأداة اللي كان يستعملها باش يقطع هذوك الاخرين. il utilise une cognée. هذه هي l'outil اللي يوتيليزيها هو. صح. la quatrième question. la cognée est la partie en bois par laquelle on tient la hache, la partie en fer qui sert à couper le bois. هنا عطيك سؤال وعطيك فيه اختيارين. قالك la cognée هي la partie اللي مصنوعة من اللوح باش نشدو بها لاش هذاك الفاس، ولا هي لا بارتي اللي مصنوعة من الحديد هي اللي تخلينا نقطعو الخشب. هذه هي ان اش. شراكم تشوفوا فيها مصنوعة من الحديد ولا مصنوعة من الخشب؟ هاي مصنوعة ان فير. سما هذه هي لا بون ريبونس. صح. لا cognée d'or est étincelante. étincelante veut dire coupante, brillante, bruyante. coupante معناتها قاطعة، ولا brillante تلمع، ولا bruyante ملي دير الفوضى. étincelante ناش كانكم تشوفوا فيها اي تبرق. سما لا بون ريبونس هي هذه brillante. la question اللي موراها. le bûcheron revint au village avec sa cognée de fer et une cognée d'argent. La deuxième préposition. Sa cognée de fer et une cognée d'or. Sa cognée de fer, une cognée d'argent et une cognée d'or. هنا من لا بارتي هذه نعرف هذاك الحطاب معاه. شا قال له؟ Tu es un homme honnête. Prends aussi ces cognées d'or et d'argent. هو في البداية طالع هذيك تاع الحديد وقال له زيد دي هذه تاع الذهب ودي الاخرى تاع الفضة. سما الإجابة الصحيحة هي هذه. sa cognée de fer, une cognée d'argent et une cognée d'or. La bonne préposition هي C. صح. بعد قالنا le bûcheron a été récompensé. Pourquoi? le bûcheron قالك هنايا تكافئ، عطاوه جائزة ولا جزاوة. نقولوا حنايا oui. Pourquoi? Parce qu'il était un homme honnête. صحيح. هذه هي لا ريبونس تاعها. صح. قالك هنايا j'écris dans mon cahier il y a longtemps dans une forêt un pauvre bûcheron coupait du bois qu'il vendait au marché. تعاودوا تكتبوها وخلاص. صح. قالك هنايا par quel autre mot ou expression peut-on remplacer il y a longtemps. قالك بأي expression تقول نعوضو il y a longtemps تقول نعوضوها par il était une fois. صح. avec ta ou la ton camarade repérez puis lisez le début de l'histoire. le début باش نعرفوا حنا le début تاع l'histoire لازم نشوفوا la formule d'ouverture. هنا نحوس على la situation initiale. نبداوها منا il y a longtemps كان في قديم الزمن dans une forêt un pauvre bûcheron coupait du bois qu'il vendait au marché. نعطيك في الحالة الابتدائية في قديم الزمان في الغابة. يوريك لو بيرسوناج ويوريلك المكان والزمان فاني. couper du bois qu'il vendait au marché. بيرسوناج هو الاخر لو بيشيرون كان في الغابة في الشعال. واش كان يدير؟ كان يقطع في الخشب. هذه هي لا سيتوياسيون انيسيال حتى لهنا من إليا حتى au marché. Le vieux replongea et reparut aussitôt. Comment appelle-t-on le mot en gras dans cette phrase? Nature de ce mot. Replonger. هذا verbe. La nature تاعو هو un verbe.
قال لك comment était le bûcheron, quels sont les mots qui le montrent. هنايا مورا اللي طاحت للحطاب طاحت له هذيك لامونش تاعه شو ولا حزين. il était triste et inquiet. il était triste et inquiet معناتها ولا حزين. triste كتبوها هنا inquiet قلق. les mots qui le montrent الكلمات اللي يدلوا على ذلك هامين. il se met à se lamenter ولا يتحسر. وثاني plaindre le verbe plaindre ولا يتذمر يشتكي. هذو هما les deux mots qui le montrent. صح. عندنا combien de cognés y a-t-il. شحال كانت كاينه عندنا من كونيي. il y avait 3 cognés. 3 صح. 3. de quelle matière sont-elles faites. بأي مادة كانوا مصنوعين. عندنا لو فير الحديد وعندنا لور هو الذهب والفضة ارجون نديرو d'argent. relève les verbes du texte puis classe-les dans le tableau suivant. قالك استخرج الأفعال من النص وكلاسيهم هنايا. il y a longtemps le verbe avoir. 3e groupe. dans une forêt un pauvre bûcheron coupé. هنا راهم conjugué في l'imparfait هو le verbe couper يجي في le premier groupe. عندنا le verbe couper il est au premier groupe. صح. du bois vendre qu'il vendait هذا vendre 3e groupe. sa cognée se détacha. se détacher le premier groupe. tomber premier groupe. mettre 3e groupe. se lamenter le premier groupe. faire 3e groupe. surgir le 2e groupe. se plaindre le 3e groupe. dire le 3e groupe. perdre le 3e groupe. suit le verbe être 3e groupe fini. acheter le premier groupe. attendre le 3e groupe. le verbe aller je vais le 3e groupe. aller le 3e groupe صح هذا conjugué هذيك. chercher le 3e groupe le premier groupe pardon. enlever le premier groupe. plonger le premier groupe. reparaître le 3e groupe. هكا يكفو هذا بزاف علينا حتى لهنايا بزاف. couper عندنا le verbe chercher. chercher enlever هنا كان عندنا surgir صح. هنايا aller. plaindre se plaindre faire صح. se lamenter فاني. normalement هذو هما. acheter perdre acheter ou perdre. هذو هما. هذه الإجابات تاع هذا النص تاع un bûcheron honnête. ان شاء الله تكون الاجابات مفهومه والنص تاني كان مفهوم. ما تنساوش تدعموني بجيم وكومنتير وابونمون. تهلاو في رواحكم في فيديو جديده ان شاء الله. سلام.